Pathien thu thienghlim tiemin lo hei ngaithla ei tih. Peter lekhathawn pakhatna bung 2 chang 13-a inthoka 17 chen kha. Lalpa leiin mihriem ruothai taphawt kuoma intuklut ro. Chunghnunga um lal tak kuoma amanih, thil suksuoltuhai chunga phuba la ding le thil sukṭhatuhai inpak dinga ama i tirsawng Bawrsap kuoma khawm. Hi hi Pathien dit zawng a ni si. Mi invethai thuhril var naw chu thil ṭha nawa insel dawng hi. Zalen in nih, nisienlakhawm in zalenna chu suol inkhumna dinga hmang lovin, Pathien suoka umna dinga hmang lem ro. Mi popo chawimawi ro. Unauhai chu hmangai ro. Pathien ṭi dek ro. Lal tak chu chawimawi ro. Pathien a thutak ei tiem chu tharin mal mi sawm pek raw se. Vawisun ei thupui dinga ei hung tlang chu zalenna ti a nih. Zalenna ti a nih a. Zalenna hi iem a ṭulna san, iem a na zalenna in a ra suok tihai chu ei hril tum a nih. Tuta ei chang tiem taka khan tirko Peter chun khawvel roreltuhai, thuneituhai kuoma intuklut ding thu a hril a nih. A san chu Kristien ei ni leiin sertan lo an nih, ringnawtu an nih, tiin a ti chuong naw a. Pathien i ruot an ni leiin ei inza ding, sawrkarin thaw ding a ti chu ei thaw ding a nih, tiin intuklutna thu a hril a nih. Le vawisun ni hin a hmasa taka ei point dinga ka dit chu, zani el kha India-in zalenna ni ei lo inser, ei lo hmang kha hei hril kir met inla ka nuom a. 1947 khan India chun zalenna, independence, a lo suol tluk a, British hai inthokin. Zani kha kum 73 ei lo hmang a, kum 74 chu zalenna ra chu ei lo hmang mek ta nih. Seminary-a kan um lai, Independence Day hi kan hmang a, biekina kan hotuhai le ursun takin Jana Gana kan sak a. Biekina Jana Gana sak chu ka lungril an thiem naw khawp el a, ka nui an za ti ti deu a. Ana chu kan hotuhai khan khun deuin an mi thawpui lei khan ka kawla ka ruolpa kan ṭhung hmun kha zing zing. Ama le chun bass kan lo thaw ve ta a. Kan pahnina bass kan thaw a. Kan hotuhai chun Indian zalenna a hmuna leia Pathien kuoma lawmthu hrilna, Indian zalenna a hmu hi mitin ta dinga hamṭhatna a ni zie, ei ram ta dinga changkangna, hmasawnna, inṭhanglenna, puitlingna a ni zie hai an hril a. India ta dinga Pathien malsawmna, ngenpekna kan hotuhaiin an nei a. India roreltuhai ta dinga varna dam, thiemna dam, annawleh iengkim el an mamawhai Pathienin a pek dinga ngenpekna, ṭawngṭaina an mi neipui a nih. Ṭha ka ti khawp el. Chun kum thu, chu lai sung chun vangneithlak takin English choir ka zawm ve leiin Anglican hai biekina an khat tawkin kan inkhawm hlak a. Hla pawl dam kan zu sak hlak a. Anni chun Pathienni zat hin India ram ta dinga lawmthu hrilna, ṭawngṭaina, roreltuhai, Prime Minister, President, Governor le Minister hai le mi dang dang mi poimawhai ta dingin ṭhahnemngai takin an ṭawngṭai hlak a nih. Chu chu ei Pathien thu khawm a nih. Ram roreltuhai ta dinga ṭawngṭaina ti hi. Ei zalenna hi, eini ringtuhai khawma, India zalenna hi ei ta a nih. Annawleh in zalenna hi hmang thiem dinga suklangtu ding ei nih ti chu a min fui hle a nih. Kum khat lai khan North India ka sirngun lai, Ferozpur niin ka hriet a, district-a, Pakistan le inramrina a um a. Chutaka chun zirtawpni zat hin hmun pakhat, Lenfutel, a chen ve char an khoi a, India khing tieng, Pakistan khing tieng an um a. Sipaihaiin uniform indik tak le hnesaw taka inelrelna mei ti, inchaldelna mani an thaw a nih. Ka va fe ve a, ruosuor hnuoia kan tam khawp el India tieng khawm. India mihai an hung lut a, sipai uniform le full uniform-in. An hmel a ṭha, an dung an sang, an infit. Bharat Zindabad, Bharat Zindabad. Kan lo ta, kan lo khek dur dur, kan kut kan lo ben a, kan lo welcome a nih. Ei changa intawk si lo, ṭawng si lovin, ke an intet khum dam, annawleh kiu an inkhawr khum dam, annawleh an hratna an saw, an ban sek le an awm sek hai. Ienga inngai lo inchaldelna kha an hang thaw chu nasa takin kan lawm a, kan khek a nih. Zoa chun Pakistan hai an hung ve a, Pakistan Murdabad kan lo ti ve thung a nih. An thaw suol met a le kan khik a, kan eu a, kan nuisan a nih. Kan hang ṭin chu vai chi dang dang, sordar zi le India rama mi dang dang hai le nasa takin in unauna a mi siem pek a, in hmangaina a mi siem pek a, rambung khat leilung hmun khata cheng ei nih ti kha a mi siem pek a. Kei khawm nasa takin chu ni a inthawk chun India lungril hi a hmaa ka ngaidan naw anga ngaidan a mi siem pek a um a nih. Ṭha ka ti khawp el. A hma chun British hai awp de hai um lai chun inchukna tieng ni sien la ei nuom dan dan ei fe thei nawh. Changkangna tieng ni sien la ei dit dan anga hratin ei fe thei nawh. Mi var le mi thiem hai khawma an thiemna le an varna kha zalen takin an hmang thei nawh. Sal nina ei nei a, suok nina ei nei leiin phal chin, nuom chin kha khel kha ei fe thei naw nih. Chuleiin chun zalenna ei nei hi ei thaw thaw ei ta, ei dit dan angin ro ei rel, ei dit dan angin ram ei sukchangkang, ei dit dan angin ṭhang ei lak, ei thuneina hnuoia hmangaina leiin, hmangaina in ram ei enkawl a. Puitling dingin, mihai neka ropui dingin, mihai neka changkang dingin ram ei enkawl a nih, ei tan ta leiin. Chuleiin chun chu zalenna chu a ṭha em em, dit a um em em el a nih. Chuleiin chun mi tam takin an hringna an chan a, mi tam takin in le lo an chan a, mi tam takin harsatna an tuok khawma an man a nih ei ti a nih. Chu zalenna chu ei nei leiin. Chuleiin chun zalenna suoltuhai kha mi tam tak elin an hringna an inhmang a. Amiruokchu India chun vawisun ni chen hin a theinghilna chawimawina a pek a nih. Zalenna hi a lo va hlu de. Mihriem ta ding khawma, leilung dana khawma a lo va hlu de, a lo va ṭangkai de, umzie lo va nei inthuk de. Le a pahnina dinga chun Israelhai kha sala an um a, Aigupta sala. Rimsi takin an um a nih. Ieng angin sawl hai sien la khawm an chir thei nawh, an nur thei nawh, an chawl thei nawh, an thun naw leiin. A sawrtu le suoka siemtu thu ni leiin. Ieng angin thaw ṭha hai sien la, dit um takin thil thaw hai sien la khawm, lawmthu khawm an dawng nawh. Malsawm khawma an um nawh. Suok an ni tlat leiin. Chutaka harsa taka an um lai inthawkin Mosie hmangin Pathienin ṭhuoisuokna sin an thawtir a. Mosie hmangin Pathienin thu a hril a. Chu ram chu in va hluo ding phat le, bawng ne ne le khuoizu a luong ram a nih a. Mihriem an hrat a, an ṭha a, an lien a. Khuo khawm kul ropui tak tak le khawpui ropui tak tak kul det a nih. Huonhai khawm a puitling sa a nih. Chutaka chenghai chu mi changkang tak an nih. Chuleiin, in fe pha ta in um dan ding chu, tiin Mosie'n a vel vel lo inchuktir a nih. A kara la hlana chu Israelhai ta dingin nghakhla um, Israelhai ta dingin tuong um em em el a nih. Chu hmuna chun, chutaka chenghai chan po po chu an chan ding, an hamṭhatna ding a ni leiin. Iem a na a ti, chu ram chu in va hluo phat chun a ti a nih. In va hluo phat chun chutaka chenghai chu an ring nawtu, Pathien hre lo an ni leiin, in nungchang le in thilthaw hin Pathien umpui in nih, Pathien thu anga um in nih ti hi in inchuktir ding. Nau enkawl dan dinga, inrelbawl dan dinga, lo nei dan dinga, Pathien biek dan dinga, sakhuo thil kawng tinrenga an chuktir a nih. Pathienin Mosie hmangin. Taka chun iem a na a hril. In va hluo ding ram in lut phat chun kum 6 sin thaw in ta. A kum sarina ruok chu in chawl ding a nih. Tukhawma an thaw ngai lo. Nangni chun kum 6 kha thaw in ta, kum sarina in chawl ding. Chawl in ta, chu chu Pathien ta dinga Sabbath, Pathien ta dinga ni thienghlim, Pathien ta dinga kum thienghlim, Pathien le inpawlna ding, Pathien ta dinga hun inhmangna ding a nih. Sin in chawl ding. In huona, in loa, thlai in ra an suo khawma, in ching lo, in sawlpui lo a ni leiin, in hnar lo ding, lak lo ding, midanghaiin an lak lem ding a nih. Iengkhawm pawi ti der naw ro. Amiruokchu chu kum chu in nghei naw ding a nih. Pathienin in fak ding, a pek ding cheu, a pek fawm ding cheu a nih, a ti a nih. Lalpa Isu Kristain ṭawngṭai dan a ṭhuoiruolhai inchuktirna chun nitin kan fak khawpin bu mi pe rawh, an ti a nih. Kum 6 sung sin an thaw a, kum 7 an chawl ding chu hawphur um tak a nih. Amiruokchu Pathien thu ni leiin Pathienin a pek a nih. Chu zoa chun chuong ang bawkin kum 7, hmun sari, chu chu 49 a nih. Chu chu sin thaw in ta, kum 49, a kum 50-na tak chu Jubili kum a ni ding a nih. Chu Jubili kuma chun retheihai khan an in an lo chan ta, an ram an lo chan ta, an nei kir nawk ding, an hmu kir nawk ding, an hluo kir nawk ding. Chun chutaka mihai chu nangni khawma, iem a na, pa nei nawhai, hmeithaihai, fahrahai, retheihai, ṭhangpui ngaihai chu in ṭhangpuiin in sawmdawl ding a nih, a ti a nih. An thaw ding ei ti iem a na, Pathienin ei ti chu. Chu ram chu in va hluo phat a ni leh, mihai ta dingin ṭhatna, ngilneina, hmangaina suklang in ta. Chun a ram mihaiin an thaw, in lo thaw ve hlak khawma in thaw naw ding chu iem a na. In thaw ve naw ding chu. Sietna in chunga a tlung a ni khawma, mithi chungchanga an thaw hlakhai thaw ve lo ding. Annawleh harsatna huna thaw ve lo dinga Pathienin a theida a tihai kha in thaw ve naw ding a nih. Chuonga in thaw naw ni chun mal ka sawm ding cheu a nih, a ti a nih. Thaw ding a ti um a, thaw naw ding a ti um a nih. Chu chu tak el chu a ram mihaiin an thaw ngai lo thil danglam an van hmutir ding le an nungchang a tarlang dinga Pathienin ei ti pek chu a nih. Chuong chun thaw ding thaw an ta, thaw naw ding in thaw naw ding a nih, a ti a nih. Chutaka chun, annin chuong anga an thaw pha ta le, i mi Israelhai le hi leilung hi Lalpa Pathien malsawm rawh, ti ngin ta, mal a sawm ding a nih, a ti. Malsawm a ta, Pathienin in ta dinga thil ṭha, hnam danghai po pohai nekin a chawimawi dingin mal a sawm ding cheu a nih. Ran ta dinga ruotui dam, hlohna ṭha dam, annawleh in mamaw le in ṭul van boruokhai iengkim a la pek ding cheu a nih. In hni lo, a rama um in hmuhai ang ni lo khawm. Amiruokchu chu in awi naw a, Pathien in pêtsan a, pathien dang in biek ruok chun in chunga tlung ve ding chu van khar a ta, hnuoia ruo sur naw ni a, hnuoiin a ra insuo bawk naw nih. Chun nangni khawm sukbohmang in ni ding a nih, a ti. Chu chu an lut hma daia inthokin Pathien a lo hril lawk a, Israelhai chu ram an lut pha pha ta an um dan ding a ti chu a nih. Chu zalenna kuma chun sin thaw naw ni hai a, chu zalenna kuma chun Pathien inpak an ta, chu zalenna kuma chun hlim takin an um ding a nih ti chu ei Pathien thu a nih. Suok an nina, an ngirhmun an hriet zing, chu chu danglam tak an va ngir ding, chuonghai a rama chenghai neka an changkang ding le hamṭhatna Pathienin malsawmna chungchuong a vur ding chu nghakla um em em a. Nau le te enkawl dan ding chen, sakhuo fe dan ding, society um dan ding, iengkim Pathienin a hril lawk a, an chuktir a nih. Zalenna hmuna, zalenna rama an hmang ta ding. Mi rama an hmang thei lo, sal le suok an ni laia an hmang thei lo kha, chu hmuna chun an hmang ta ding a nih ti chu Pathien thu a nih. Le a tawpna ding le a hnung taka, vawisun ni hin ei thutiema khan iem a na ei hmu? Zalen ei nih Krista zarin, ei zalenna chu suol inhawina le annawleh suol ta dinga remchanga hmang lo ding a ti. Iem a na Rom bung 6 chang 14 khan a ti chu, suolnain in chunga ro a rel ta naw ding a ni si a. Dan rorela um in ni naw a, lunginsietnaa rorel in nih. Bawsietna leia thlarau saltang, mani a suok thei ta lo, suok dan ding um ta lo, Pathienin a naupa hmanga zalenna, sansuokna ropui, annawleh chu suoka inthoka kei suokna, inthlan suokna a mi thaw pek a nih. Chuleiin chun dan rorel kha ni sien la chu tling lo le tlak lohai ei ni zing ding, kum tina inthawi a ngai ding, ei suol leia ei tuor ding, ei suol leia thununna ei tuok ding le ei thi ding a tam a tam um. Lunginsietna le zangainain thlarau hringna a sandam chau ni lovin taksa a khawm chuonghai chu a mi ngaidam, a mi sawfai, a mi theinghil pek hlak, annawleh a thar a thara mal a mi sawm hlak hai ei nih. Ei hamṭha em em a nih. Galati bung 5 chang 1 khan hieng hin a hril a, suok ni lo dingin Krista chun a min suoktir ta kha. Chuongchun ngirnghet unla, suok ringkawla intang nawk ta naw ro. Mi voi khat suoka um ta a, suok ta chun ringkawla a zun tang nawk nuom ding. Eini ruok chu ringna a sal ei nina a inthokin ei lut a, ei suok hlak a nih. Mi ṭhenkhathai chun sala um ka nih ti khawm ei ngaituo naw, a rinum ti khawm ei hriet naw. Ei mihriem hlui nuom zawng sukpuitlingna le thaw theina hmun le thaw theina remchang a ni lei khan sala ei lut nawk hlak a nih. Amiruokchu ei Pathien thu takin a ti chu suok ni lo ding ei nih, ei nina taka chu Kristan a min suok a nih. Chuleiin chun suok ringkawla chun intang nawk ta naw ro, a va ṭha de. Pathienin mimal a kan hlak a, Abraham hai, Mosie hai le thuthlung hluia mi dang dang, a zawlneihai le a mi felhai hmangin mihai kuoma thu a hril hlak. Isu Krista huna khan amain Palestina rama mihai lai rongbawlna a nei a nih. Amiruokchu chu chu fe pei chu Pentecost ni a hung tlung a, mi tin chunga kha Thlarau thilthawtheina a min neitir a, a min changtir a, zalenna a mi pek a, thiempu sin a mi pek a, rawngbawltu nina a mi pek a, a sin thaw bak thaw dingin mawphurna a mi pek a, mal mi sawm dingin, hmangruoa mi hmang dingin. Pentecost thiltum chu zalenna. Midang saltanghai insuoktir dinga zalenna hmang dik ding. Thlarau saltang hnungtawl le chauhai zalenna thu puongtu dingin a mi ti a nih. Chuleiin vawisun ni hin Thlaraua ei intangna kha zuk ngaituo kir ei tih. Ieng angin suok nuom inla khawm, Krista thisena naw chu suok theina ding a um nawh. Dan po po zawm kha damna a ni chuong nawh. Ṭawngṭai rawn le thilpek rawn kha damna a ni chuong nawh. Krista lunginsietna leia dam ei nih. Kha sala inthoka zalen ei nih. Suoka inthokin zalenna mi siem a nih. Ei va hamṭha de. Chu zalenna chu suol ta dinga remchanga hmang lovin, Pathien ta dinga hmangin, mihai ta dinga hmangin, mihai ta dinga an saltangna inthoka sansuoktu ding, kawkhmutu ding, Krista kuoma hrilpuitu dingin Pathienin a mi ti a nih. Chuleiin vawisun ni hin saltang umzie ei hriet, suok zalenna ei hriet, Pathienin thiltum a nei, ei thlarau saltang suokna ding khawma, Israelhai suokna ding khawma thiltum a nei, chu chu an thaw. Eini vawisuna thlarau saltang ei nina inthoka suoka zalena, mihai ta dinga damna inthluntu, malsawmna inthluntu ni dingin Pathienin a mi ti a nih. Chuleiin chun hi zalenna a mi pek, thlarau zalenna a mi pek hi mihai ta ding le Pathien ta dingin hmang dingin Pathienin a mi dit a nih. Hi hamṭhatna le zalenna hi Pathien ropuina dingin hmang ei tih ti chu ei Pathien thu a nih. Hun raw se, Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.